Nagaland te Naga political groups khan pra local entrepreneur aru businessmen khan ke puisa demand kuria aru extortion kuria toh notun nohoi. Kintu etia tak system toh badli hua nai. Sob manu bi nijor nijor laga kahani ase etu tax dia upor. Ahibi, aji Hornbill TV pra Jawan Naga entrepreneur logo tai laga bhabna upor kotha kuria sabo, reporter Adona logote. Nagaland te one government, one tax hobo lage, dibo lage, sob manu bi koi ase. Hoile bi kun ke, kun government ke tax dibo? Nagaland te more than 10 Naga political groups ase. To ekta government ekta tax dibo koa tu kun ke dibo? Itue ekta confusion ase. Aru aji tak eneka hoi kena ahi ase. Nagaland te, especially Nagaland te taxation aru extortion tu ekta sobse dangor bimar ase, aru sob manu bi itu upai nathaki kena endure kuri kena chupchap thaki kena dibo laga nimite di kena ahi ase. Kintu itya main problem tu moikhan itu illegal taxation aru extortion laga mamla kinika solve kuribo koa laga tu itya sob manu bi question mark ase, hoile bi kosis bi kuri ase. Kintu itya tak sob manu bi itu challenges he loi kena age loi ja ase. Specially yate Nagaland te young entrepreneurs hoile bi, business khan hoile bi, itu illegal taxation aru extortion nimite bishi digdar pai na ase. Hoile bi itya tak moikhan laga state government hoile bi parallel government chulai kena aha nimite one tax, one government, one tax bi itya tak napari kena ase. Aru yate moi logote young entrepreneur tai bi ekta duita tai logote bi ekta tai laga opinion opor te bi moikhan lobo nimite yate aji aina ase. First of all, thank you, moikhan Hornbill TV te join kuri dia karne. Bishi manu moikhan jane, bishi manu eneka taxation, extortion opor te opinion share kuribo koile bi, share kuribo koile bi bishi manu eneka age bi nahe. Hoile bi apni aji time dia karne bishi thank you. As an entrepreneur, apni bi business kuri na aha ase. To taxation laga tu notun kotha nohoi, sob manu bi pan dukan tak bi nachare na itya tak moikhan ahi ase. To itu illegal taxation aru extortion opor apni bi kinika as an individual Naga mati te, nijor mati te bohi kena nijor manu ke tax di kena ahi ase. To kinika apni la business hoile bi kinika itu taxation tu take up kuri kena nohoile bi kinika manage kuri kena ahi ase aru kinika face kuri kena challenges khan kuri kena ahi ase? First of all, thank you so much. Etu tax koi ami khan illegal koi hoile bi, for me, I feel it is more like a collective responsibility. So, ki ki group khan ahile bi, ki hoile bi, I don't take it as a tax firstly. Deep down inside, moi bi entrepreneur koile bi hoi, nijor kam kuribole try kuri ase. Hoile bi, I am also a nationalist first. Naga nation nimite moi bi etu tu, I keep it in my heart. So the small amounts that I pay, ini yearly hoile bi, ki hoile bi, I take it like, moi bi moi la, moi para help kuribo para la ekta Naga manu nimite. So firstly, that is my opinion. And secondly, itu la, aji la society te toh, if I look, I think the relevance of taxation itu ekbar examine kuribole time punchise. Kile mane moikhan ki ki itu tax kurise koile bi, itu enika collection kurise koile bi, what is, itu ki di cholai? Itu ekbar ini manu bi jani dile bhal hobo. Because moikhan ki ki koile bi, I don't ask for protection, itu dada khan, itu khan la nohoi. Hoile bi, as a Naga, moi toh itu kile de koile toh, nation nimite, if it can be done, something can be done, itu nimite moi itu modot kore. To, I am sure others khan, tahan pra bi itu alag entrepreneurs khan hobi, enterprises khan bi itu nimite kuri thakibo. And I feel that to my Naga national workers also, I think it is high time itu we need to recheck what is happening na. Aro itu faction kiman ase ami etia toh najania hoi jaise, hoile bi ami moikhan toh ekta kurina ini itu kiman kiba kore itu toh we will help in every way possible. Hoile bi moikhan ekta eki logo enika chuka ekta hoa bhal hobo ena moi toh feel kore. Thik ase, apni la opinion share kurise. As a nationalist first koina Naga nimite, Naga nation nimite apni bi ekta contribution kuri ase. Kintu itya hoi, Naga political groups khan tu koi legitimate tax. Tax koi ase, hoile bi kunba manu tu Government of India hoile bi extortion hoile bi taxation eneka loi jai. To itya hoi, sob Naga nation nimite kam kuri ase. Hoile bi itya more than 10 groups ase. To as a businessman, as an entrepreneur, sob manu ke apni eneka dibo, di kena ahi ase na, na kinika ase? Moi itya tak to, I think, jaga jaga hisab pra group khan bi bhag kurna ase naki, because I get call ini ekta group nohoile duita group pra ahe. And then I am frankly telling them that moi etu franchisee inya inya khula tu nohoi. Moi bi ekta graduate kurna nijor kam napa karne inya ekta nijor khula la ase. So I might not be able to reach that expectation. Hoile bi moi etu khushi pra dia, buhi pra dia nohoi. Moi, I still recall last year, etu ekta sir ekta pra call kurise, to ena kurna tai pra moi ke, "Apni etu dibo lagibo," ena koise. To moi koise, "Sir, ami bi etu ena ena ase, ami apni ke etu group ke buhi lagi na dia nohoi, hoile bi out of respect pra dia ase." Aro moi bi etu moi la hard earned money etu tu moi bi dibo mon jai kurna willingly dia ase, etu karne etu use it in a good way ena koa laga ase. Okay. Acha, willingly dia ase, kintu itya apni laga business, apni bi alop tu profit khabo nimite kuri kena ahi ase. Impact tu kineka ase, eneka tax di kena alag alag group te chutu mutu hoile bi contribute kuri ase, hoile bi apni laga business kineka impact kuri ase? You see, moi Delhi te bi etu khobor tu lui saise, Guwahati te bi luise. There's different types of taxes. Na, sob jaga te bi taxes tu thake. It may be in a legal way, in an illegal way. Hoile bi dunia sob te bi etu chutu mutu tu thake. Na, etu puila time pra ase. So, moikhan la jaga ekla te nohoi de etu ena kura tu. Hoile bi, the thing is, moi as a startup entrepreneur, starting te tu ena tu namange de. Hoile bi once we, ini moikhan bi nijor ekta office khuli na ena kurna jaise koile tu, that's when you get starting the calls. To ena hoise koile tu for me, ini tahan bi etu moi la ki ase etu janibo lage na. Like, moi itya etu chutu ekta business kuri ase, if iman amount ekta dibi ena koisile tu moi kina paribo. Hoile bi ini negligible amount ekta nijor pra pare la etu dise koile tu. So, etu over jaise koile tu, how will I able to pay? Moi puisa chor kurna, customer ke puisa misa misi price extra mangi na dibola tu nohoi. Nohole tu moi chor kurna tu dibola nohoi. So, moi bi moi la limit ki ase, moi jani etu dibo para la dibo. So, I feel like there should be a balance. Nohole tu moi bi, moi, how will I pay my employees, my workers? Enika hoi jai. To, itya more than 10 groups ase. Hoi, sob groups te, sob groups khan tu apni ke aina na mangibo pare. Kintu tinta charta eneka ahibo pare. To apni laga hisab te itya itu tax, tai khan tu ene tax koi, hoile bi kunba khan tu joborjos mangi na, more than apni dibo napara laga opor te bi mangi na aha la bi bishi ase. To itya do you think state government itu taxation, tax lua laga, alag alag groups, Naga political groups pra lua laga, itu control kuribole, itu government laga, government tu kiman jur kuri ase, apni laga hisab te? Koa nishina, firstly, it's a collective responsibility. Khali legislative, government ekla, one government, government ekla nohoi na etu. So I think it is the pressure groups, the societies, the unions, etu khan bi responsibility ase. I as an individual, as a citizen, moi la bi responsibility ase to voice out. Etu karne moi aji bi etu enika uthi na, I am voicing out. Koa nishina, for the betterment of our society. So, koa nishina, the government should be legislating and making rules. Firstly, etu tahan la kam ase. Aro secondly, I think the pressure groups, societies khan hobi, ama baba, student, bhai, bhoni, sob la society khan hobi, union khan hobi, I think it is time we stand up and, you know, ekta chuka hobo lage moi koa nishina na. To etu noha tak to, I think we cannot just blame the government or we can blame the left and the right. Hoile bi etu, it's a collective responsibility for me. Acha, to moikhan jana nishina alag alag society, organization, CSOs khan hoile bi one government, one tax hobo lage koi ase. To itu one government, one tax tu hobo, apni la opinion tu, itu one government, one tax dibo paribo na nai? Okay, first thing, I think one government, one tax tu etu tu, see, I pay GST na, moi tu GST pay kure, so that is a different tax. And secondly, there's another tax, moikhan Naga nation nimite bi. So, ni parallel government ni ase, koa nishina. So, there will be two type of taxes, ekta central te jabo, ekta moikhan nation nimite jabo. So, in those two taxes tu thakibo lage, hoile bi among the other brothers, brotherhood groups, ini ekta kotha ainile bhal hobo tahan na. That, I mean, moikhan tu, I don't know how they do it. Hoile bi area wise kurise koile, nohole tu ekta treasury hoise koile tu, ena kurna, How they divide it, they know better. Koa nishina hoile bi, tai para bi ahibo, apni para bi ahibo, tai para bi ahibo, ena hoishe koile toh dukh hoi jai. Etu toh nakora bhal hobo ena toh, in the future also. Okay. So as an entrepreneur, what message, ekta message moikhan Naga political groups ke bi ki koi dibole mon ase? Ki share koi dibole mon ase? Ami toh koa nishina, it's a very good opportunity for me to share this. You have been serving the nation since time immemorial. Moi la grandfather khan bi enia sob te moi la busti bi, for instance, moi la busti bi enia kiba kurina aise, Indian Army la hat pra enika tragic incidents khan bishi hoina aise. Me as a childhood, moi bi etu remember kore. So let us not throw away those memories just like that, na. To koa nishina, I think we have a better cause, bigger cause, a bigger responsibility, not just to build houses or, you know, etu dunia te kut jai ase, etu la comfort zone ekla te nathaki na, ahi na moikhan toh, moi bi moi la, what is my job? To, moi bi etu chutu mutu kam ekta kora toh, I'm trying my level best to expand my enterprise, to employ more Naga people, Naga youths. Etu nishina Naga nation khan bi moikhan la boundary territory tu set kurina rakhi na. Yes, you can take some percentage of tax. We are ready to pay. I think I am ready to pay. Hoile bi koa nishina, with that money, etu ki kore? Please, ek bar etu sai sabi. Secondly, koa nishina, ahi na, moikhan toh dada bhai ase toh, tribe, jaga, etu la, etu bracket te ki ki thaka la para divide nokurina ektai kuribole try kura na. Etu tu apni khan jane bishi wala, sir khan para bishi wala jane. So please make sure that etu ekta united kuribole try kuribole bishi bhal hobo. And then I think Nagaland is not small. And Nagaland has enough resources. And Nagaland should not be a debt-ridden state. So we have so many vibrant festivals kobi, etu jaga landscape kobi, natural resources kobi. So etu khan tap kuribole try kura na. So I think it is a collective responsibility. The government as a state, the government as a nation, I think, and me as an individual, we all need to come together as one. Etu karne ini moi leaders khan bi kobo mon ja toh, I think it should start from you. And apni khan para etu cause toh anise koile toh, why not? I think the young people will join in.